Warga Kota Bogor ini ya Tribuners dikejutkan dengan gempa bermagnitudo 4,1 yang mengguncang Kota Bogor, Jawa Barat pada Kamis malam, tepatnya kurang lebih pukul 10:16 waktu Indonesia Barat, yang mana membuat warga di wilayah Gunung Sindur, Ciapus, dan juga Parung melaporkan adanya dentuman keras dan juga getaran hebat. Warga pun berhamburan keluar rumah dengan beberapa orang mengaku mendengar suara misterius sebelum gempa berlangsung. BMKG menjelaskan bahwa gempa ini disebabkan oleh aktivitas sesar aktif di wilayah tersebut. Dari pengakuan warga sendiri mengatakan bahwa dirinya mendengarkan suara dentuman kencang yang terjadi beberapa waktu sebelum gempa. Saat gempa terjadi, pria bernama Raulan ini juga sedang berada di lantai 2 rumahnya yang kemudian refleks langsung berlari setelah mendengar adanya dentuman yang sangat keras ini. Tidak hanya di Gunung Sindur saja, Tribuners, warga di sekitar kawasan Ciapus dan Taman Sari juga mengaku mendengarkan suara yang serupa. Kemudian warga di Bogor Timur, yakni Bulan, mengaku mendengar suara dentuman kencang saat gempa terjadi kurang lebih jam 10:16 ini. Sejumlah akun lain juga bersaksi begitu ya, bagaimana kemudian adanya getaran yang juga cukup kuat ketika gempa tersebut berlangsung, Tribunars. Sampai sejauh ini BMKG juga masih mendalami begitu ya, bagaimana kemudian gempa ini bisa terjadi, tapi dari konfirmasi ini adalah magnitudonya 4,1 Tribuners dengan penyebab gempa karena aktivitas sesar aktif. Gempa bumi yang mengguncang Bogor, Jawa Barat ini juga dirasakan ke sejumlah titik begitu kan, hingga kemudian membuat warga ini berhamburan keluar rumah saat gempa besar terjadi tersebut.